नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो. Today we have to see chapter number 15, sound, ध्वनी. In this lesson we have to see production of sound, ध्वनीची निर्मिती, propagation of sound and medium, ध्वनी प्रसारण आणि माध्यम, frequency of sound wave, ध्वनी तरंगाची वारंवारता, साऊंड अँड म्युझिक, ध्वनी आणि संगीत, साऊंड प्रोड्यूस बाय ह्यूमन, मानवनिर्मित ध्वनी, अँड लास्ट वी हॅव टू सी हाऊ साऊंड जनरेट बाय अ लाऊडस्पीकर. ध्वनी क्षेपकापासून ध्वनी निर्मिती कशा पद्धतीने होते हा भाग आपण या प्रकरणामध्ये पाहणार आहोत. Again we have to see production of sound, propagation of sound and medium, frequency of sound wave, sound and music, sound produced by humans, sound generated by a loudspeaker. The name of chapter is sound. First of all, we have to see what is meant by sound. Sound is a form of energy which produces sensation of hearing in our ears. Sound is a form of energy. ध्वनी ही एक प्रकारची ऊर्जा असून ती आपल्याला कानात ऐकण्याची संवेदना निर्माण करते. Sound is a form of energy which produces sensation of hearing in our ears. Now first we have to ask, can you recall how is sound produced? थोडे आठवा ध्वनी कसा निर्माण होतो. How sound is produced? Sound is produced by the vibration of an object such as stretched membrane or a string under tension. Then the sound is produced. Now we have to see the production of sound. Production of sound. ध्वनीची निर्मिती. We have learned that sound can be generated from a vibrating object with an example of tuning fork. We will now learn about how a sound is produced due to a such vibration. A photograph of tuning fork is shown in figure. We have to see the figure or diagram. Tuning fork, this is divided by two steps. First is stem and another is prongs. भुजा आधार, स्टेम आधार आणि prongs भुजा, दोन भुजा आहेत. A tuning fork is made of two prongs and a stem, keeping the stem steady. If the prongs are struck, they start vibrating. एक आधार व दोन भुजा असलेला धातूपासून बनवलेला हा नादकाटा आहे. ट्युनिंग फोर्क, की ज्यालाच आपण नादकाटा असंही म्हणतो, त्याला एक आधार आणि दोन भुजा असतात.
Figure 15.2a show a stationary tuning fork to show the state of air around the tuning fork. Vertical lines are used. Here the vertical lines are equally spaced. It indicates that the average distance between the air molecules is the same everywhere and the average air pressure in three regions A, B and C is also the same. आकृती 15.2a मध्ये स्थिर नाद काटा दाखवला आहे. नाद काट्याच्या सभोवतालच्या हवेची स्थिती दाखवण्यासाठी उभ्या रेषांचा वापर केला. इथे उभ्या रेषांमधील अंतर समान आहे, याचा अर्थ हवेतील वायूचे रेणू एकमेकापासून सरासरी सारख्याच अंतरावर आहेत आणि त्यामुळे हवेचा सरासरी दाब ए, बी आणि सी या तीनही ठिकाणी सारखाच आहे. See in this figure we have to give a tuning fork in figure A, and these are the vertical line which is divided by three regions. These regions are called region A, B and C. आणि या तीनही ठिकाणी जर आपण पाहिलं तर प्रत्येक ठिकाणी हवेचा दाब हा सारखाच असल्यामुळं तीनही ठिकाणचे रिजन क्षेत्र हे आपल्याला सारखेच दिसतात. If the stem is kept steady and the prongs are struck and prongs are set into vibrations, it means that they are set into periodic motion. If in forward and backward direction, we will see step by step the result of such a motion. आधाराच्या मदतीने नादकाटा कडक रबरी तुकड्यावर आपटल्यावर भुजा कंप पावायला सुरुवात होते, म्हणजेच त्याची मागे पुढे अशी नियतकालिक पिरियॉडिक हालचाल सुरू होते. या हालचालीमुळे काय होते हे आपण स्टेप बाय स्टेप पाहणार आहोत. त्यामध्ये फर्स्ट, इफ ड्युरिंग द व्हायब्रेशन द फ्रॉंग्स ऑफ द ट्युनिंग फॉर्क go away from each other as shown in figure B. The air outside the prongs is compressed and the pressure there increase. Such a state of high pressure is created in region A in the figure. The region in which air is at high pressure and high density is called compression. The region in which air is at high pressure and high density is called compression. कंप पावताना आपल्याला आकृतीमध्ये बी मध्ये दाखवल्याप्रमाणे नाद काट्याच्या भुजा एकमेकापासून दूर गेल्यास भुजालगतची बाहेरील हवा दाबली जाते व तेथील हवेचा दाब तुलनेने वाढतो. आकृती ए मध्ये आकृतीतील हवेतील भाग ए या ठिकाणी अशी उच्च दाबाची स्थिती निर्माण होते. उच्च दाब आणि उच्च घनतेच्या या भागाला कंप्रेशन संपीडने म्हणतात. इन द नेक्स्ट स्टेप ऑफ व्हायब्रेशन द prongs of the fork comes close to each other as shown in figure C. In this case, the air molecule near the prongs get more space to move away from each other. As a result, the air pressure in this region A decreases. Such region in which air is at low pressure and low density is called rarefaction. कंपनाच्या पुढील स्थितीत नाद काट्याच्या भुजा एकमेकाच्या जवळ आल्यास
आकृती 15.2 मधील सी मध्ये दाखविल्याप्रमाणे भुजालगतची बाहेरील हवा विरळ होते व तिथला भाग ए मधला हवेचा दाब कमी होतो. कमी दाब आणि कमी घनतेच्या या भागाला रेरिफॅक्शन विरलन असे म्हणतात. However, the air molecule in this region which were is compressed state earlier, figure 15.2b region A, transfer their energy to the air molecule in the next region B, so the air in that region goes to compressed state. See figure C region B. Such a periodic motion of the fronts create compression and rarefaction in the air, and these are propagated away from the fronts. These are nothing but the sound waves. When these waves reach our ear, the eardrum vibrate. Accordingly, specific signal reach the brain and we get the sense of hearing of sound. म्हणजेच आधीच्या संपीडन स्थितीतील हवेतील रेणू आपली ऊर्जा पुढील भागातील रेणूंना दिल्यामुळे तेथील हवा संपीडन स्थितीत जाते. भुजांच्या अशा प्रकारे सतत अतिशय वेगाने होणाऱ्या नियतकालिक हालचालीमुळे हवेत संपीडन व विरलन याची मालिका निर्माण होते व नादकाठ्यापासून दूरपर्यंत पसरत जाते. यालाच आपण ध्वनी तरंग असे म्हणतो. हे ध्वनी तरंग कानावर पडल्यास कानातील पडदा कंपित होतो व त्याद्वारे विशिष्ट संदेश मेंदूपर्यंत पोहोचून आपल्याला ध्वनी ऐकल्याची जाणीव होते. म्हणजे आपण सुरुवातीलाच पाहिलं होतं की साऊंड कशाला म्हटलं जातं. व्हॉट इज मीन बाय साऊंड? Sound is a form of energy which produce sensation of hearing in our ears. ध्वनी ही एक प्रकारची ऊर्जा असून ती आपल्या कानात ऐकण्याची संवेदना निर्माण करते. यालाच आपण साऊंड ध्वनी असं म्हणतो. Next, propagation of sound and medium. Propagation of sound and medium. ध्वनी प्रसारण आणि माध्यम. We have to see the diagram. Medium is necessary for propagation of sound. ध्वनी प्रसारणासाठी माध्यमाची आवश्यकता लागते. या संदर्भामधली आपल्याला एक डायग्राम दिलेली आहे आणि ही डायग्राम आकृती परीक्षेमध्ये विचारतात. We have learned in the 6th standard that sound travels through some material medium like solid, liquid or gaseous and reaches us. But what if such medium does not exist between the source of sound and our ear? मागील इयत्तेमध्ये आपण शिकलो आहोत की हवा, पाणी किंवा स्थायूसारख्या एखाद्या माध्यमातून लहरीच्या रूपाने प्रवास करून ध्वनी आपल्या कानापर्यंत पोहोचतो. परंतु ध्वनी स्रोत आणि आपला कान यांच्यामध्ये या प्रकारचे माध्यम नसेल तर काय होईल? Sound generation of propagation need medium like air. A simple experiment can prove this. The experimental arrangement as shown in figure. In this experiment, a vacuum tight bell jar is placed on a smooth horizontal surface. ध्वनीच्या निर्मितीसाठी आणि प्रसारणासाठी हवेसारख्या माध्यमाची आवश्यकता असते. हे प्रयोगाने सिद्ध करता येते. प्रयोगाची आकृती रचना आपल्याला दिलेली आहे. या रचनेत एक काचेची हंडी बेल जार सपाट पृष्ठभागावर ठेवलेली आहे. हॉरिझॉन्टल surface.
The bell jar is connected to a vacuum pump via tube. एका नळीमार्फत ही हंडी एका निर्वात पंपाला जोडलेली आहे. We can remove air inside the bell jar using the vacuum pump. निर्वात पंपाच्या सहाय्याने आपण हंडीतील हवा बाहेर काढू शकतो. As shown in figure, the bell jar contains an electric bell which is connected to the power supply through the lid of the bell jar. आकृतीत दाखवल्याप्रमाणे हंडीमध्ये एक विद्युत घंटी असून तिची जोडणी हंडीच्या झाकणाद्वारे केलेली आहे. म्हणजे इथे एक आपल्याला काचेची हंडी, त्या काचेच्या हंडीमध्ये असलेली जी काही एअर आहे, हवा आहे, ही व्हॅक्यूम पंपाद्वारे पूर्णपणे काढून घेतली आणि ही जी काही काचेची हंडी आहे ही व्हॅक्यूम निर्वात आहे की त्यामध्ये कुठल्याही प्रकारचं एअर हे मीडियम माध्यम नाही. नाउ at the start of experiment the vacuum pump is off and the bell jar contain air. If the key to electric bell is now switched on, the bell start ringing and the ringing can be heard from outside the bell jar. प्रयोगाच्या सुरुवातीला निर्वात पंप बंद असताना काचेच्या हंडीत हवा असेल. यावेळी विद्युत घंटीची कळ दाबली असता तिचा आवाज हंडीच्या बाहेर ऐकू येईल. आता now if the vacuum pump is switched on, it start removing the air from the bell jar. आता निर्वात पंप सुरू केल्यास हंडीतील हवेचे प्रमाण कमी कमी होत जाईल. As the quantity of air inside the bell jar decreases, the level of ringing sound heard outside also decreases. हवेचे प्रमाण जसे जसे कमी होईल तशी तशी विद्युत घंटीच्या आवाजाची पातळीही कमी कमी होत जाईल. If the pump is operated for sufficiently long period, the quantity of air like inside the bell jar will be low. निर्वात पंप बराच वेळ चालू ठेवल्यास हंडीतील हवा खूपच कमी होईल. अशा वेळी विद्युत घंटेचा आवाज अत्यंत क्षीण ऐकू येईल. At this point, the level of ringing sound will also be very low. This experiment demonstrates that sound generation and propagation need a medium. If the air inside the bell jar is totally removed, will we be able to hearing the sound of ringing bell? Why? या प्रयोगावरून हे सिद्ध होते की ध्वनीच्या निर्मितीसाठी आणि प्रसारणासाठी माध्यमाची आवश्यकता असते. आपण जर हंडीतील हवा पूर्णपणे बाहेर काढू शकलो तर विद्युत घंटीचा आवाज आपल्याला ऐकू येईल का? तर आपण पूर्णपणे जर त्यामधली हवा जर काढली तर आपल्याला काचेच्या हंडीतून तो टोल फक्त आदळताना दिसेल, मात्र आवाज आपल्याला ऐकू येणार नाही. कारण ध्वनीच्या माध्यमासाठी प्रसारणासाठी मीडियम माध्यमाची आवश्यकता असते. नेक्स्ट, फ्रिक्वेन्सी ऑफ साऊंड वेव्ह. फ्रिक्वेन्सी ऑफ साऊंड वेव्ह, ध्वनी तरंगाची वारंवारता. वी हॅव टू सी इन फिगर 15.2. Using figure, we learned that above the vibration of a tuning fork result in generation of compression and rarefaction in air. मागच्या आकृतीमध्ये आपण नाद काट्याच्या कंपनामुळे हवेत संपीडन आणि विरलने निर्माण होतात हे आपण पाहिलेलं आहे.
More detailed observations show that the actual vibration variation in the air density and pressure are also shown in figure. If any object vibrates in the air, such sound waves are produced in the air. खाली दिलेल्या आकृतीमध्ये कुठलीही वस्तू हवेत कंप पावल्यास हवेत अशा प्रकारचे ध्वनी तरंग निर्माण होतात. मग हे कसं आकृतीमध्ये आपल्याला दाखवलेलं आहे. सायकल्स ऑफ compression and rarefaction in the sound wave and change in air pressure. ध्वनी तरंगातील विरलन आणि संपीडन यांची आवर्तने व हवेच्या दाबातील बदल. One oscillation consisting of compression and rarefaction, motion of air molecule due to sound, propagation of sound. विरल व संपीडने मिळून एक आवर्तन, ध्वनीशी संबंधित हवेच्या रेणूतील गती आणि प्रोपगेशन ऑफ साऊंड ध्वनीचे प्रसारण. आणि हीच डायग्राम आपल्याला त्या ठिकाणी वेव्हच्या स्वरूपामध्ये वरती दाखवलेली आहे. इनक्रीज प्रेशर कंप्रेशन, रिड्यूस प्रेशर रेरिफ्रॅक्शन आणि त्यावरती असलेला ॲटमॉस्फेरिक प्रेशर वातावरणीय दाब. As shown in the figure, one compression and one rarefaction together forms one cycle of the waves. आकृतीत दाखवल्याप्रमाणे विरलन आणि संपीडन मिळून तरंगाचे एक आवर्तन वन सायकल होते. The number of cycles formed in the air in 1 second will be decided by the number of times the prongs of the tuning fork or any other vibrating body vibrates back and forth, that is the number of vibration of the tuning fork in 1 second. एका सेकंदात नाद काट्याच्या भुजा जितक्या वेळा पुढे मागे होतील तितकी आवर्तने एका सेकंदात हवेत तयार होतील. Number of such cycles that are produced in the air or other medium per second is called as the frequency of the sound wave. Number of such cycles that are produced in the air or other medium per second is called as the frequency of the sound wave. एका सेकंदात किंवा इतर माध्यमात निर्माण होणाऱ्या एकूण आवर्तनाची संख्या म्हणजेच त्या ध्वनी तरंगाची फ्रिक्वेन्सी वारंवारता होय. द फ्रिक्वेन्सी इज मेजर्ड इन हर्ट्स. द फ्रिक्वेन्सी इज मेजर्ड इन हर्ट्स. फ्रिक्वेन्सीचा युनिट एकक दिलेला आहे आपल्याला. वारंवारता हर्ट्स या एककामध्ये मोजली जाते. इफ one cycle is complete in 1 second, the frequency is said to be 1 Hz. If one cycle is complete in 1 second, the frequency is said to be 1 Hz. जर एका सेकंदात एक कंपन झाले तर त्या कंपनाची वारंवारता 1 हर्ट्ज एवढी असते. फॉर एक्झाम्पल, द ट्युनिंग fork in figure 15.1 shows its frequency to be 512 Hz. It means that the fork vibrates 512 times per second. This vibration will set 512
12 cycle or of compression and rarefaction in the air per second. Thus, the sound generated by the fork will have the frequency of 512 Hz. The frequency of a tuning fork is decided by the dimension of the frog, length, thickness, and the material used for making the fork. आकृतीमध्ये दाखवलेला नादकाटा एका सेकंदात 512 वेळा कंप पावतो. या नादकाट्याच्या कंपनामुळे एका सेकंदात 512 आवर्तने निर्माण होतील. त्यामुळे त्यापासून निर्माण होणाऱ्या ध्वनीची वारंवारता 512 हर्ट्झ एवढी असेल. एखादा नादकाटा किती वारंवारतेने कंप पावतो हे त्याच्या भुजांचा आकार, लांबी, जाडी आणि तो नादकाटा कोणत्या पदार्थापासून बनवलेला आहे यावरती अवलंबून असतो.